Аԥсуа бызшәа тәым бызшәак аҳасабала арҵара алыршаразы, хәыҷы-ҷа дҳарцәажәап аҿы аԥыжәара рыҭоуп адунеи аҟны рхы иадырхәо еиуеиԥшым аметодикақәеи аиқәыршәаҩцәа рхатә ԥышәеи. Дара иазгәарҭоит ахәыҷы абызшәеи рҵара анхадара шалоу, уи агәыбылра икыртә еиԥш аҟаҵара. Абри шәнапаҿы ишәку ацхыраагӡа, убраҟа ахәыҷы идаҳгало ажәақәа зегьы зынӡа издырӡом. Иара абызшәа зынӡа иззымдыруа иоуп. Уи доурысыз, даԥсуаз, дерманыз, усзаалакгьы. Аха убри абызшәа еиликаарц азыҳәан раԥхьа даҽа бызшәак алагаланы салагаӡом ацәажәара. Уи абызшәа жестла исырбоит. Абри раԥхьаӡа ҳбызшәаҿ иара ианалагаз еиԥш, мимикала исырбоит. Зны исҳәаз ажәа изеилымкаазшәа збар, даҽакала, даҽа методк цәырызгоит. Уаҟа иалоуп ахәмаррақәа, уаҟа иалоуп акьанџьақәа, ахәыҷқәа бзиа ирбо. Хәыҷы-ҷа дҳарцәажәап ари арҵага шәҟәы, аусугатә тетрад, ақьаад ҽыҭқәа уҳәа рыла ишьақәгылоу рҵагатә комплектуп, уи иацуп адискгьы. Шәхала ишәҳәа. Арҵаҩцәа-практикцәа Гәылнара Ԥачлиаԥҳаи Џьиханиа Ҩӡԥҳаи еиқәдыршәаз арҵагатә комплект аԥсшәа здырҵо рыԥсихологиеи ражәаҳәеи иашьклаԥшуеижьҭеи акыр шықәса шыҵуа аныԥшуеит. Аԥсуа бызшәа даҽа бызшәатә системак ишатәу азгәаҭаны, арҵара апроцесс иалагалоуп ҟаҵарбала. Уи ажәаҳәа хәҭа еиҳа ибеиоуп формала ахьӡқәа раасҭа ҳәа иԥхьаӡаны. Иаҳҳәап, иусҭоит ашәҟәы, ашәҟәы усҭоит ҳәа акәымкәа, арҵагатә еиқәыршәа аӡыргара иалахәыз аспециалистцәа ргәаанагарақәа ҳарҳәеит. 17 шықәса аус адулан ҳәа ҳалҳәеит автор. Даара ибзиоуп, иаҳгәаԥхеит, ҳара иҳазналгеит иахьа урок ҳасабала. Ҳхәыҷқәа ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари иаҳа ахәыҷбаҳчақәа рхы иадырхәоит, ашколқәа раасҭа, ашкол ауп, мамзаргьы аурыс школқәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа школ аҿы инеиуа ахәыҷы сааит, унеит, сара, уара идырроуп, ҳәарада. Ахәыҷбаҳчаҿы ари зегьы-зегьы ахәыҷқәа идырҵаны ашкол иазыхианы инаҳашьҭроуп. Метод бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳа ахәыҷқәа рыхәмарны абызшәа рызнагара алҵшәа иуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа дырҵаразы еиқәыршәоу акомплект апрактикаҿы алҵшәақәа зеиԥшрахо агәаҭара ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Исгәаԥхеит ус, раԥхьатәи ԥышәа ҳбеит, ахәыҷқәа реиԥш иҳадыргалеит убри аҩыза аметодика ҿыц. Ҭабуп ҳәа расҳәоит изкьыԥхьыз, ацхыраара азҭаз, иҳадызгалаз. Даараӡа ус бзиоуп, са садгылоит, ҳара ҳадгылоит, министр ирҭахуп убри аҩыза аус аларҵәаразы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы иалагарц азы, убри азы са аҳәара ҟасҵеит, иалшозар, иааиуа амчыбжь азы иҟаҳҵарц иаарту асеминар ахәыҷқәа рзы, иаҳбарц аус шауа. Арҵагатә еиқәыршәа 2003 шықәса раахыс аус адулара мҩаԥысуан. Ашәҟәы ҭыжьуп агәыҳалалратә фонд Аԥсны аҿиара ауаажәларратә фонд Амшра ацхыраарала. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.